yani Oguliji Tikudalira inu Oguliji Amalawi kulinji inu Kumavenya kumavetera kuti kulinji Lataya lilongwe kulinji Kumzuzu mwanyeto kulinji Nanga kuboma kukushirika jani Mwene akoti ya kulibaji Kudi wasaruga kulilabe Lelo lachiwiri pa 21 October 2025 anditsikuli tikale tikuyunikira nkhaniyi limodzi ndi Honorable Moses Kunkuyu amene watu ndi phungu wa nyumba ya malamulo amene ndithu anapambana pa tiketi ya chipani cha MCP. Komanso tikale ndi Patricia Whiskes amenewa anapambana pa tiketi ya DPP. Komanso Alfredo Kisa Kaluwa amenewa anapambana pa tiketi ya UTM. Ndikupempheni kuti tikhalire limodzi mu programu iyi. Komanso tikhale ndi atolankhani athu kuchokera madera osiyanasiyana amenenso nawo atithandizire kuti Amalawi kunjako programu iyi tikudziwa kuti ndi anu Amalawi kuti tikupatseni mpata kuti nanonso mutha kuperekapo ndemanga zanu pa programu iyi. Osaiwala ino amene makhala mukutitsatira pa tsamba la mchezo la Times 360 Malawi. Timakhalanso ndithu tikuona ndemanga zanu pamenepo ndipo tikapeza mpata tikhale tikuwerenganso ndemanga zanu. Koma poyamba nkhani Innocent ayambapo ndithu aphungu kuwaunikira kuti kodi ntchito yawo agwire motani dzulo. Yes. Komano tikatenga aphungu ambiri nkhope zambiri zimene zimaoneka kumeneko ndi zatsopano. Zatsopano ya. Iwe mwina tiyembekezere zotani ku cohort imeneyi 2025-2030? Ndikukhulupirira kuti mwina tikhoza kuona kusintha makamaka kachitidwe ka zokambirana nyumba ya malamulo. Mwina tinene kuti mbuyomu aphungu amakhala 193 pakadali pano chiwerengero chakwera chofika pa 229 koma mwina apapa sakakhala onse 229 komabe akakhala 200 chakuti mwina pa 224 25 thereabouts. Yes. So poyambirira chinthu choyenera kupanga noti ndi chimenecho kuti chiwerengero cha aphungu pakadali pano ndi chokwera. Chinthu cha namba 2 ndichonena kuti pakadali pano kupatula chipani cha DPP chimene chili ndi aphungu ambiri achiwiri amene ndi aphungu ambiri ndi independent zimene zikuonetsanso ngati mwina ndika chithunzithunzi ka mtundu wina kamene tikuyenera tikaone kuti mwina kamene kakhoza kubweretsa zotani ku nyumba ya malamulo. Mwachidule ndinene kuti ma independent apitanso ochuluka kumeneko ku nyumba ya malamulo ndiye mwina zimenezi zikhoza kubweretsa kusintha pa kachitidwe ka business mnyumba imeneyi. Chinthu china nchonena kuti anthu amene apita ku nyumba ya malamulo pakadali pano ambiri mulunduli eti mulunduni mulunduni. Yes. Zikomo. Nditode maina anyuwani wande kuti mwina maina ina tusadziwa tsara mabwino kumalamulo kati mwandimene muzikutsetsa chabwino ulendo tawemba bwino tiyambirira kuyamikira Malawi imene anavotera mwapadera ndi kuti kuyamikira bale akudetsa mulunduni kwatiye Kasumbu amene anavota kuti tikhoza kukhala phungu wawo. Tiyamikirenso atsogoleri kapena tili utsogoleri wa nyumba ya malamulo ndi mapartners onse amene anayikapo chuma chawo ndi nthawi yawo kuonetsetsa kuti apereke maphunziro kapena chiwunikiro kwa aphungu onse amene asankhidwa kuti akazindikire mmene akuyembekezereka kukagwirira ntchito. Nyumba ija mwina kwa amene ali ndi experience akhoza kukhala kuti ali nkena kamene akukadziwa koma kwa munthu amene amangomva kuti nyumba ya malamulo maphunziro amene aja ndiofunikira kwambiri chifukwa chakuti kulowa nyumba imene ija kachitidwe ka zinthu kake konse ndi osinthiratu kusiyana ndi chimene munthu amangoganizira. Ndiye maphunziro amene awakonza aja ndi maphunziro ofunikira kwambiri. Phungu wa nyumba ya malamulo ali ndi ntchito makamaka zikuluzikulu zitatu. Yoyambayi ndiyo kuti akwenye ukapanga malamulo aja siwopangira constituency koma ndiopangira dziko lonse la Malawi koma ndi malamulo kuti akakhudza constituency imene ukuyimirira. Ndiye kuti ngati mukapanga lamulo
lokuti kodi amene wapha nzake alangidwe mwa mtundu wanji. Mudziwe kuti lamulo limene lija likudzagwiranso kudera kwanu, kuti ngakhale amene wachita chipongweyo atakhala kuti ndi m'bale wanu, lamulo limenelo likamugwiranso yeye kudera kwanu mwachitsanzo. Ndiye kuti kupanga malamulo, phungu ayenera kuti azindikire kuti ndikupanga malamulowa moyimiriranso anthu akudera kwathu. Pamenepo pabwera rolo ina ya phungu imene akagwira, imene ndi ya representation, kuyimirira anthu akudera aja kuti kodi anthu akwawo akufuna zinthu zanji ndipo akufuna zitachitika motani. Chimenecho akamabwera ku parliament achinyamule mochikhazika mu mtima mwake, ngakhale kuti sichikafanana ndi chimene ambali ina akhoza kufuna, koma pakutha tsiku ndiyoti ambiri akapeza kuti ndi amene afanana pa cholinga chimene chocho. Mukakapanga lamulo limenelo likhala layimirira ma constituency ambiri amene anafanana pa cholinga chawo. Ntchito ina ndi chamati oversight and accountability, kuonetsetsa kuti zinthu zimene zidakhazikidwa kuti ndi za wanthu zikuyendetsedwa mokomera anthuwo. Mwachitsanzo, ngati ndalama zimene zikuyenera kupita kudera, kuti ndalama zimene zagwiradi ntchito mogwirizana ndi zofuna zakuderako, kuti kapena budget yathu ikuyendetsedwa bwanji kubomako. Popeza kuti parliament mungopanga budget ija nkaya kusapota zimene zitapite ku madera osiyana-siyana, koma okuti akayendetse zimene zozo zipeza kuti ndi kuboma kumene akutulutsa ndalama zija kumapereka, okuti adzawunikirenso zimene zozo ndi aphungu. Ndiye zinali bwino kuti akupangitsa maphunziro amenewa kuti aphungu azindikire zimene. Pali zinthu zina zimene zikhoza kumaseketsa ukamvetserera, kuti nkhale kumuphunzitsa munthu wa PhD ayo kuti koma nyumba mudzikayankhula motere, ukayimirira osagwiritsa ntchito chichewa chotere koma yankhulani motere, zinthu zimaoneka ngati zophweka, koma chifukwa chakuti nyumbayi ndi yamalamulo imachiyaso zake motsatira malamulo, maphunziro awawa anafunika kuti achitike. Ndiye kufunsa kuti tayamba bwanji, ndikhoza kunena zokuti tayamba bwino. Kuti ananenera ena nyumbayi kuoneka kuti yabwera nkhope za nyuwani, nkhope za chinyamata, komanso mayina amene anthu ochuluka. Kuchuluka kwa anthu kumene kuja chinthu chabwinonso, chifukwa chakuti wina aliyense pofuna kuti nyumba ije pange chiganizo, kaya ndakuboma kaya ndakutsutsa, azidziwa kuti pali anthu ambiri amene achiwunikire chiganizo chimenecho kusiyana ndi mmene zinali mbuyo. Ndime pamenepo. Tathokoza atu mwatiyambira bwino akunkuyu. Anthu apa kuoneka kuti anakusowani tu kwa basi, ndikuona kuti anthu akulandirani kwa basi kuti ayi munasowa. Anthu zikuoneka kuti tu anakusowani. Nde tiyaminge kuti simunachite kusoweratu, tizikuonani beni ku nyumba ya malamulo. Zikomo. Tikulandireni a Patricia Whiskers, kaya dzinalo talitchula bwino, mwadzuka bwanji? Ineyo ndanga leya malekano ndadzuka bwino kwambiri. Ndiove kumeneko kutayi. Kunotu ife tadzuka bwino. Sono mawu anu atu anthu amasokoneza ndi mawu anga. Munazapemphera pemphero lina lake ku Blantyre yako aliyesa amandivuta kuti kupemphera kwa bwanji kunili pemphero lisilanga, koma anthu amandisokoneza atu ndi mawu anu. Ife bani kwambiri ndeko. Naneso ndi mauzidwa momwemo kuti mayankhulidwe anu akufanana ndi leya malekano. Ndipo kuti tipabadwa awiri. Timabadwa awiri ndiye kuti tivomere kuti ino ndi ine mwina pang'ono timafanana ndi. Chabwino, tathokoza kwambiri. Tikupangeni congratulate popambana ndithu mpando umenewu. Lilongwe City Nankhaka, si choncho? Makamaka ndi momwemo. Ku parliamentiku inu mukubwerako koyamba, tinene kuti koyamba kuti ino mukukalowa mkati muja ngati phungu wa nyumba ya malamulo, koma tikudziwa kuti mmagwira ntchito zina ndithu kunja. Ku parliament komweko mwauona bwanji ulendowo kuti ndi wotani potengera maphunziro amene mwayamba kulandira dzulo pamene mungakagwirire ntchito yanu ngati aphungu a nyumba ya malamulo kuyambira pano 2025 mpaka 2030? Ulendo umene leya ndi fotokoze kuti ndi ulendo
mfuyu inayonso ndikufuna ndiyamikire mwapaderadera utsogoleri wa parliament chifukwa chokonza maphunziro amene wawa. Maphunzirowa angoyamba dzulo chabe koma tikang'ana programu yake imene ayikonzera kuchoka lero kukafika Friday ayikamo zinthu zochuluka kwambiri, zinthu zofuna kutithandiza kutionetsa kuti ngati ife aphungu amene tili anyuwali tikuwina koyamba kubwera nyumba ya malamulo, kodi nyumba ija imayenda motani, kodi nyumba ija imayenda motani, zikakhala nkhani za biliyo ndiyotani, imadutsa ndondomeko zotani kuti ikafike kuti mpaka parliament imoja yadutsa tsopano ikupita kwa president kuti akaisayinire. Komanso kumene kuti kuphunzira ngakhale ichapachizingama ti etiquette kuti kodi ifeyo ngati aphungu a nyumba ya malamulo tikuyenera tizikhala motani, kuli zambiri ndithu mpaka na madyedwe tikakhala pagulu kuti timadya motani, zoyankhula zomwe umayankhula ndi zotani, anzako umapanga adresi motani. Ndiye ndi phukusi la zambiri lomwe ndi mmene ife tikulionera mmene tayambira programu ija kuyambira dzulo pokafika mpaka na Friday tikamangamaliza ndikukhulupirira kuti situtuluka chimodzimodzi. Chosangalatsa ndikonena kuti tili mwachinyamata ambiri andi ukakhala mkati muja ukumaona kuti anthu ali ndi spidi kwambiri. Everyone is eager to learn kuti tione kuti tsopano tachoka ku constituency tapambana tabwera ku nyumba ya malamulo, koma kodi tiyambira pati. Tikafuna kuyankhula mkati muja dongosolo lake lokuti uyimirire mpaka na speaker afike pokuti akupatsa mwayi wokuti uyankhule zimakhala bwanji, komanso nkhani zomwe umayankhulazo mumasankha bwanji kuti pa maishu zonse amene akuchitika mdziko muno tikambirane pa nkhani kapena ineyo ndipange contribution yotere. Ndiye makamaka kwa ineyo ndi transition iso yosangalatsana ngati mmene mwafotokozera ndilali pomwepo ngati membala wa staff, koma tsopano pano ndikubwera mukapasite yosiyana tsopano ngati nyumba ya malamulo. Ndiye kuti kusonyeza kuti zina zomwe ndimaziona mbali nayi mmene ndabwera kuno ndikudabwa kuti kodi zinthu zija zimakhala zotere pali kusiyana ndithu. Ndiye ifeyo ndiokonzeka kuti tilandire maphunziro amene wati kukhulupirira kuti tikamatha sabata linoli tikhala kuti zambiri at least tikakhala ndi idea kuti tiyambire pati ndikuona kuti kodi kupita kutsogolo tiyipite motani. Ine ndimafuna ndifunsefunso lonena kuti inu a Wizkesi mwasankhidwanso ngati whip kumbali ya DPP akusankhani ngati mmodzi mwa atsogoleri ku nyumba imene ya malamulo kumbali ya chipani cha DPP. Yes, ukhazikitsa bata mwina gawo ngati limeneli andikufunsa izi chifukwa 1 mene mwafotokozera ndi koyamba kukhala mnyumbayi ndinu wachinyamata wachipere komanso ndinu munthu wamayi. Mwina role imeneyi maphunziro mene ayambira sina kuopseni, komanso mwina previously tikamaona nyumba ya malamulo mene mumatenthera mene zinthu zimachitikira, are you comfortable with the role kapena tiyembekezere kuti tikuona mukugwira ntchito motani? Ineyo choyambirira ndiyambe ndikuthokoza State President Professor mukutimva kumeneko a Patricia Wizkesi? Mukutimva? Zikuoneka ngati kuti network pamenepo yavuta, pa line pakuoneka kuti ali pomwepa ndithu komano mwina network. Tipiteso kwa iwowa. Alfredo Kiskaluwa mukutimva? Mwadzuka bwanji? Azuka bwino kainu kusipomoka mpi. Tadzuka. Patricia Wizkesi ngati mukutimva ife sitikukumvani, tibwerenso kwa inu posachedwa pompa. Nanonso tikupangeni congratulate kuti ayi mwapambana ngati wachinyamata. Tinaona kuti 2019 munachita ndithu koma sizinayende, koma ulendo uno mwachitanso mwapambana. Ayi tikukufunirani zabwino zonse. Zikomo kwambiri. Sampaza mkana upa programu yanu isiti mazio. So mwachidule wasafuna kubweleza zimene ane nazi zanga nikozonea kuti maphunziro akuti tsegula maso, maphunziro akuti pangaso equip enough kuti
tizikhale ndi zoyenerera zokuti tikamagwira ntchito yathu ngati aphungu tikakapitirizana kugwira ntchito yathu no day to day zokhale zuwa zochita zikhoza kuyimira kaya pamenepo. Moti zikusiyana zimene mmaganizira kunjaku ndi zimene mwayamba kuona kumeneko kudzera m'maphunziro zikusiyana ndithu zikusiyana pati? Okay, zikusiyana poti tikakhala kunja ngati ine ndi munthu koyambirira kulowa mpalamenti and ndikhulupiraso ndi kwa anzanga amene kali koyambaso mwinaso ndi chimodzimodzi ali zinthu ngati zokhuza ndondomeko imene imagwirisidwa behavior imene umayenera ukhale ndi phungu zinthu ngati zimenezo zokuti zipanga bwanji tizima bwanji mafunso tingafunse bwanji process ndi procedure ndondomeko ina timaona ngati kuiziwa koma ina nayo tisiri kuiziwa ndithu. Chabwino ndathokoza kwambiri. Tibwerenso kwa akunkuyu. Taona kuti ku nyumba ya malamulo nthawi zambiri zimene amalawi amayembekezera pena makhala kufuna kutumikira anthu komanso makhala kutumikira makhumbo andale. So makhumbo andale mtemuka watsogoza kusiyana ndi zimene akufuna anthu. Nyumba ije matha kumatentha unnecessarily. Imatha makhala ndi pressure imene simenera kukhalapo. Ndi chimene hachikonzekere ngekhala amene akubwera kumene. Kuti mu nyumba muja ndithu muli ndi kachitidwe kake kamene kamapangitsa ojeni mphepo yake itayenthe imene muja mpaka namwina kumakwirana. Koma mapapa zonsezo azimbikirenso kuti mutangogwizana kuti mukapanga chinthu chofunika Malawi pali njira yopewera kumaoneka ngati anthu omangopita makwirana nyumba muja. Mutangosiya ndalezi kuti mufuna katumikira Malawi nyumba ija ikhoza kukhala nyumba yakulolerana bwinobwino. Pankhani yokuti malamulo amaona kuti imene timafuna lamulo ili koma sili kuchitika tozichidziwike zimene atinaso nzanga olemekezeka akalowa kunena kuti zina zimene timaona ngati zikhoza kuchitika simene zimachitikira chifukwa cha ndondomeko zimene zinakhazikitsidwa ku nyumba ija. Nyumba ija ili ndi zimene amati ma-standing orders. Ma-standing orders aja samapitilira constitution ya dziko ayi koma amalemekezanso constitution ya dziko koma ndi ndondomeko zakayendetsedwere ka business mu nyumba muja. Then ma-standing orders aja amafotokoza kuti ngakhale utakhala kuti iwe wanyamula funso lako limene umafuna litafunsidwa lero ndi lero ukakangolowa mu parliament. Mene amanenera anthu mwina anthu akuzingwanga umuza Fredo kuti ukangofika ukafunse zakati kuchokera mbali yakuti. Sizitheka ayi kuti Fredo akangolowa mu parliament lero akafikira kuyimirira kufunsa apa zingwangwa youth center tufune chakuti sizikachitika. Akawenga ma-standing orders ati amuuza kuti ukalembe funsoli ndi ukapereke pikapachita deposit funsoli anduna akali yake adzabwera tsiku loyankha mayankho ndi kudzayankha. Koma that time Jordan hakuzingwango they are growing impatient kuti Fredo fusolatu sanafunse. Pali ma-bills kuti akasadukira mulo. Pali ndondomeko yaitali kwambiri nyakazikitsa bimahangolo. Yamene bill ingaendere kuchokera kumene yayambika yaganiziridwa kuti bwanji titapanga lamulo ili ukafikira pamene lakhazikitsidwa mbilamulo. Ndipo nthawi yonse amalawi amakhala akudikira linakasintha lero lamulo. Koma pali ndondomeko zinakazikitsidwa zitali sokuti simakaliza zitali. Notice yokha yongoti bibi chedzoneka pa notice ya munyumba muja kuti takasintha lamulo. Imapereka masiku ambiri sometimes close to a month. Ndichifake mumamva kuti ndikufuna ndipange move motion ya bill ile lolo khale kuti sinakwaniritse lamulo limene imafunika kuti idikire masiku makuti koma you request for a waiver of that standing order chifukwa chakuti pali nthawi yayitali imakhazikitsidwa lamulo lidikiridwe. Ndekuonera mwachidule nyumba ija ndiyotentha komanso malamulowa amasindira malamulo a munyumba muja zimene titafuna kuti amalawi atasoli zisinthidwe kuyambira kuma-standing orders yake. Munakambapo mfundo kumayambiriro kuti nthawi zina chimene chimasokoneza ndizokhumba za ndale. Mufuna mutsimikize pano kuti nthawi zina zake zimene aphungu amatha kumachita nyumba muja zimene amalawi samayembekezera amachito dabwa nazo kuti izi zikuchitika chifukwa chani ndi chifukwa cha zokhumba za ndale osati zokhumba za amalawi. Zimenezo ndizoona kwambiriso chifukwa anthu ambiri amene ali andale
ndi amene ali kunja amene amaonerera parliament ndi amadziwa kuti parliament iyi zimene zikuyankhulidwa mumuzi atangoti awo akhale phe nayankhula motere zinthu zitu zitheka. Amadziwa kuti parliament iyi chimene tikufuna ife nchoti budget ipange pasi, koma mu budget imo enawo akuletsa provision yachakutiyo chifukwa akuona kuti akapereka provision imeneyo ukoko mwina amene akupatsidwawo akapangira ndale pakuti pachitsanzo panali nthawi imene zinkamveka kuti boma lina ankapatsa achipani china CDF ndalama yowonjezera, ndikuti ambali ina amene amaona kuti mwina sitikapatsidwa nthawi yopanga past budget akhalapo kwambiri pa provision ya ndalama imene chakuifunsa ndalama iyi ikupita kuti chifukwa adziwa zoti pali ndale zoti ndalama yofunika sitewere ikapita ku ministry imene ndipo machitikati zambiri zimakhala ndale. Koma as I said, mutangokhala kuti mwagwirizana kuti let's be as transparent as Malawians want us to be, tiye ndipange transact business mogwirizana imene akufunira Malawi, zinthu zikhoza kumayenda bwinobwino. Koma tinene nyumba ichi ndiyotentha. Mwina funso langa lonena kuti mukukamba kuti anthu amapanga za ndale akwamuti ati mwagwirizana kuti nyumba ija iyende bwino zikhoza kuchitika bwino. I know mwina ndi weekend passport komano mzipani mmakhala makokasi amene timamva kuti mmatha kugwirizana kuti bill yakuti already yabwino imeneyo tisalole chifukwa kuti ipereka malikisi kwa anzathu de kuti ife kuti anthu ativotere titani ndizoona bwanji zimenezi. Komanso mwina simungabwere open mwina chifukwa cha kuchipani komano zinthu ngati zimenezi, how different are you going to be in this cohort? zikuoneka kuti apa network lero nde yativuta. Foniyo ikuoneka kuti yaduka komano akunkuya apa taona foniyo khangati akuyimba. Nditsi amenewa ndi Whiskey aja mwina tango apanga connect tione kuti zikuyenda bwanji. Posachedwa pompa ulemekezeka Moses Kunkuyu tikhale ndithu tikukuyimbirani kuti tibwererenso kwa inu tipepese kuti lerolo network ikuoneka kuti yavuta ndithu, koma tikumveka ndithu pa 88.8 komanso 89.0 komanso pa Facebook upo tikuoneka ndithu ngakhale ikuoneka kuti network ikuvuta koma tili nanu ndithu ndipo tikuthokoza kuti makhala nafe nthawi zonse Amalawi. Wamva ndithu mmene alankhulira Moses Kunkuyu kuti nyumba ija ndiyotentha, pali nthawi zina zake zinthu zimalakwika chifukwa chokuti anthu andale aja amafuna kukwaniritsa zokhumba za ndale osati zokhumba za Amalawi. Ukhoza kuona chani komanso malangizo ako ndotani pamene cohort ikuyamba 2025 2030 fuandi zambiri zimene Amalawi akuyembekezera ndithu kwa anthu amenewa makamaka pa nthawi ino chuma cha dziko lino sichili bwino. Ndimafuna nenenso kunena kuti mwina kuyambira kuja zimene amafotokoza zikuonetsa kuti apena anthu timakhala ndi expectation mwina beyond zimene zimaloledwa mnyumba ya malamulo. So I would say kuti there is need kunena kuti anthu akamaphunzitsa aphungu kuti mnyumbamo mmatere timaphunziro limene titinso tidzifikanso kwa Amalawi azidziwa kuti bill kuti ipite mnyumba ya malamulo imadutsa ndondomeko izi phungu wanu kuti abweretse nkhani akudera amadutsa mu ndondomeko izi amapereka chitsanzo kuti anthu akuzingwango akhoza mafuna chinthu lero koma nyumba ya malamulo unena ti ndondomeko zake mukachipereka lero mudikira mutani. I think chidziwitso chimenecho chikwena chidzipitanso kwa Amalawi chifukwa pena timaweruza phungu mwina tisakuyang'anirako magawo ngati amenewo. Nkhani yonena kuti mwina anthu amapanga save ma political interest, I think sinkhani sochita kumakambirana nkhani imene timayiona kwambiri. I think ndi aphungu ena ochepa amene amatha kudzuka kuyankhula mwina mosemphana ndi chipani chawo. Ndimakumbukira mbuyomu Aphoya anadzadzukako ali minister wa justice atabweretsa bill ina imene imaoneka kuti tidzipondereza anthu nthawi imene anayipanga formulate iwo ala DPP inabweretsa bill imeneyo iwo anadzuka kuyankhula motsutsana ndi bill imene. Tinaona konso achapo mpano amene anali chair wa Legal Affairs Committee IMCP dzina langu ndithawa nawonso anadzuka ndikunena kuti apita dimba nawonso anadzuka nkunena kuti izi kukhala ngati sizikulongosoka. I think tikufunika tizikhala ndi anthu amene
akhoza makhala soba okonda Malawi kuposa chipani right adzikonda Malawi kuposa chipani timadziwa inde chipani chimakhala ndi sei komano anthu aone kuti kavotedwa ulendo uno anthu ena amasiya azipani kupita kwa ma independent chifukwa amayang'ana zimene munthu uyo wakupanga so mwina atitapempha aphungu amene akula mu cohort inoyi kuti okay chipani ngati block zikhoza kugwirizana kuti ife tukapanga position yakuti koma ife phungu ino akakuona ngati kuti position iyi pachipani akuteri koma ndikuona ngati position isi kuchitira ubwino Malawi anthu au constituency kwanga adzitha kudzuka ndikunena kuti ine izi sindikupanga nawo ine ndikufuna anthu akudera wanga apindule ine ndikufuna easy chimene anthu achakwena kudziwa ndichi 1 amavoteredwa ngati phungu wa chipani 2 anthu so amavotera munthu uyo eti amavotera munthu uyo mene munthu yo alili this is why sikunoko sitimalitsa ma independent so chimene chili chofunika kwambiri ndi position ino ya phunguyo kunena kuti anthu adzimujaja iyeyo anthu akudera kwawo adzimujaja iyeyo osati chipani chabwino zikuoneka kuti anthu onse apa abwerera pa line tinali ndithu tikuyankhula ndi Moses Kunkuyu apa tipite kwa Alfredo Kisa Kaluwa inuyo mwamva ndithu akunkuyu akunena kuti munyumbamo ndi motentha ndithu ndipo mumakhala zinthu ziwiri kutumikira Malawi komanso zokhumba za chipani anatero nde zimatengera iweyo phungu kuti usankhe kuti kodi ufuna ukondweretse kuti timafuna tidziwe ngati inuyo Alfredo Kisa Kaluwa amene muli wachinyamata komanso mukuyimira ndithu dera lanu mwakonzeka motani kuti mukapita kumeneko zochitika zanu zikakhale zokhazo zoyimirira anthu akudera kwanu mu zaka zimenezi 5 Siko mwambi. Chawabiri I think anthu amina na disanka petu gwemira constituency. So ngati planters mwangu asoji constituency. Anthu amina na votera Fredo kutapite ku parliament. Anavotera Fredo kutapite ku parliament ngati pachipani cha ITM kumbe koma kutatu ni dera loss apange represent dera loss so ndikuimira anthu azipani zonse apana kutoa so kunena kuti tikapata interest achipani competitors anthu ndikuti tikaudi kusana ndi zolinga za koma sefere ngati UTM zipani kusiyana UTM movement yosiyana ndi zipani zina ngati zipani zidi zimalunjika pokuti mukapita ku parliament ukakakhala kuti kuli bill kuli nkhani yokuti mukasankhe anthu kapena chipani ndokuti UTM tezo kulikuza chifukwa ife chipani chathu cha UTM movement chathu ya UTM imalunjika kumbali imene kuli UTM ndi chipani chathu so ife ose maimpi ose UTM timafuna tipemphe ma guest athu olemekezeka kunkuya Alfredo Kisa Kaluwa komanso Patricia Whiskers ena ake phone yawo khangati ili pa loudspeaker ikusokoneza mwina mutango icho sapa loudspeaker pang'ono mutha kupitiriza akaluwa mwasala ndi a minute kuti mumalize. Yeah, so ife UTM ngati movement yathu ndi transformation movement mende manene ya muchi timakhala mbali ya anthu tawi zonse ma MP ose ITM amene apita ku parliament akakhala mbali ya anthu chipani chathu chilibe agenda ya special imene tingayipange separate kwa anthu agenda ya UTM ndi agenda ya anthu agenda ya UTM ndi agenda ya majority so mu nyumba ya malamulo ife tikaendera spirit imeneyo attitude imeneyo philosophy imeneyo principle imeneyo yokuti anthu akufuna chani and zimene anthu akufuna sitikaona mutasintha Alfredo kuti mwapita kumeneko nkuyamba kuchita zina chifukwa tu anthu mukamapita tu choncho tu kunyumbako makhazo kuti mukupita ndi mind yabwino koma mukakafika kumene kuja mmene akunkuyanenera kuti kumatentha anotsopano mumayamba kuchita zina zosiyana koma no mind ya Alfredo sinapiteko ku parliament 1 akaka ndikoyamba nde kusithaso zimene manenaso pompa papa kuti mwina civic education zimaphunzira amene tikudusa nawo akutipasa ku parliament yacho akanakhalanso kuti so mwinaso anthu in general
kale chomwe social studies kunali civics kuyambira kani primary mpaka ku secondary tikamakula process imene itonse tizizo even inuyonso media nthawi zina chifukwa chokuti mukufuna kuti mwina mungokhala ndi news yokuti itentha mufuna mukhale ndi breaking news mumatha peza kuti munasoma panga focus paka element ka negative kakang'ono kena kake kamene kamatha kupanga paint picture yonse so even inu media ngati ne personal ndikanakonda kuti ngati ma training awawa information knowledge nanunso mukhale naye kuti mukamapanga report muzipanga report based on the expectations that they are realistic so mwina kungoyankha mwachidule MP wa UTM wina aliyese including Fredo palibe akasintha ku parliament kukapanga zosiyana ndi anthu amene anatituma ifeyo as UTM vision yathu philosophy yathu ndiyopanga zinthu zimene zitakomere amalawi ambiri amalawi onse zikomolera chabwino tathokoza kwambiri tipite kwa ma reporters athu kenako tibwererenso kwa Whiskers komanso Honorable Kunkuyu mwadzuka bwanji Pemphero Malimba mu mzinda wa Lilongwe ndadzuka kaya mwadzuka bwanji ndadzuka bwino ndikupasa mphindi ziwiri kuti utacheza ndi amalawi amene uli nawo kumeneko apa ndithu ndi anthu awiri amene tili nawo kuno ku Lilongwe amene afuna atilepo ndemanga pa nkhani imene ilipo mmawa wa lero poyamba tiuzeni dzina komanso kuti inu makhalira baliti ine ndi Major Solomon ndimakhalira kwa Chisavo 2 mwina nkhani imene tukambirana lero inu mukuyembekezera zotani kuchokera kwa aphungu amene asankhidwa kumenewa amene akuyamba zokambirana zawo komanso akuyamba kugwira ntchito mpaka 2030 ine ndikuyembekezera zambiri kwa maphungu amene asankhidwa pompano kuti mwina atha kupezeka kuti atisinthirako mitengo ya zinthuzi kuti kumagulako zinthuzi mofewa amene timagulira kale zitabwerera ndithu zimene tikuyembekezera kwa anthu ngati maphungu amene asankhidwa kumenewa mwina kuti aphungu amene wawa akuthandizira kuti azipanga zinthu zimene inu amalawi mukufuna mukuona kuti akuzopanga zotani aphungu amenewa kuti azipanga zimene amalawi tikufuna iwowa chachikulu kuti atakhala modzichepetsa kuti azimva zimene tingayankhule kupititsa kumeneko manyumba zawo zabomazo kuti zimene tingayankhulese kuti chakuti chilene achipangike chakuti iwo ndikumachimvetsera chinthuchi chitopeza zoti iwo akupanga zimene tikufuna koma kuti ife tiziti tikayankhula iwo osamapanga ayi ndithu sangatithandize ana wathu apa inu dzina ndindani komanso makhala baliti ndi Joseph Cosmas ndimakhala kwa Chisavo inu mukuyembekeza zotani kuchoka kwa aphungu athu amene asankhidwa kumene ndikuchokera kwa aphungu athu amene asankhidwa watu ndikuyembekeza zabwino zonse potengera kuti ndi mmene ilili Malawi ino zinthu zikudula njalaso ili pakati ndiye kusankhidwa kwa anthu amene waba tikuyembekezera zoti mwina mavuto amene angathe kutha kuzera kwa anthu ngati amene wawo kuti agwire ntchito awo ndithu moyenerera kuti Malawi isinthe tikakamba za mmene amagwirira ntchito aphungu pamapezeka mwina mavuto ena kuti mwina sakulabada zimene anthu mukunena kupanga zimene afuna inu mukuyembekeza zotani kuti magwiriro awo ntchito azikhala otani pa zimene inu mukufuna iwo magwiriro awo ntchito ngati angakhala osemphana ndi amalawi zinthu zitha kukhalanso zovuta komano apange zinthu zimene amalawi akufuna amalawi tikufuna chakuti akuyenera kuti kumapanga ngati mene apange zoti athane ndi mavuto azachuma amene alipo kuthesa njala zimene zilipo Malawi muno komanso kusisa katundu amene akwera kuti anthu amene alibe zochita azikwanisa kupeza katundu ngati ameneyo ayi ndithu ndimene ndachezera ndi achinyamata amene ndakumana nawo muno mu mzinda wa Lilongwe ndathokoza kwambiri Pemphero Malimba mukhale ndi tsiku lopambana zikomo wadzuka bwanji Chimwemwe Maseko mu mzinda wa Mzuzu leya ine kuchokera mu mzinda wa Mzuzu ndadzuka bwino ndithu kayanzathu ku Blantyre ifenso tadzuka bwino talankhula ndi amalawi pa nkhani imene tikukambirana tsiku la lero komanso pa zimene alankhula olemekezeka a Moses Kunkuyu a Fredo Kis komanso a Patricia Whiskers apa ine ndili ndi Malawi mmodzi choyamba tikudziweni okay ine dzinanga ndi Felix Banda Mzuzu kunoko nkhani ya lero taimva bwinobwino amene ayankhulira abale athu kumeneko koma chachikulu ifeyo tikuyembekezera zambiri kuchoka kwa ma MP athu amene asankhidwa amene akupita ku nyumba ya malamulo
koma pali chinthu chimodzi nthawi zambiri zimene ma MP samakwaniritsa nchokuti apapa asankhidwa koma amene asankhidwira amazapeza kuti akuchoka kumalo amene asankhidwirawo ndikusatira kuti akakhale kufupi ndi nyumba ya parliament zimene zikhoza kupangitsa kuti iwowo asamve zinthu zimene akufuna ndani anthu amalawi koma chofunika kwambiri chimafunika kuti akhale kufupi ndi anthu amene asankhawo kuti anthu amene asankhira iwo azimva madandaulo awo amalawi kuti madandaulo awo ndiotani chifukwa iwo akakhala kumodzi ndi anthu amenewo azayitana ndi kuwafotokozera mavuto awo kuti ife mavuto awo ife kunoko ndakuti iwo mavuto amenewo azinyamulidwa ndi kupita ku nyumba ya malamulo ndithu mwina mukanakonda kuti aphungu amene amagwiridwa wa ntchito akhale otani kuti aime pa zinthu zokomera amalawi komanso mwina azitenga maganizo amalawi eni achite zotani aphungu amene chachikulu chimene anena kumapanga aphungu amene akupita ku nyumba ya malamulo nthawi zambiri ndimene ndayankhula kale poyamba paja kuti iwowo ena kuti azikhala ndi amalawi chifukwa amalawi ndi amene amakhala ndi mavuto ndi amene amadziwa mavuto nthawi zambiri ndi amene amadziwa mavuto ndi amene amaona zinthu zimene zilili kudera lawo chifukwa ngati iwo aphungu anyamuke panopa mwina ndikukhala kutali kapena mwina ndikukhala ndikufupi ndi nyumba ya boma ndiye kuti zimene zimene afuna amalawi sangazimve kuja kwa zikayankhula zimene zoti za mmutu mwawo nthawi zambiri anthu amakonda kuyankhula zimene zoti si ndizo za mmutu mwawo chifukwa chake nthawi zambiri zimakanika kuti asinthe constituency yawo ndipo makombeni iya ileya ndimene ndachezera ndi malawi ameneyo kuchokera mu mzinda wa Mzuzu a Felix Banda ameneyo ndathokoza kwambiri Chimwemwe Maseko zikomo Whiskers mwamva ndithu mmene amalawi alankhulira kunjaku kusonyeza kuti amalawi ali ndi chiyembekezo chachikulu ndithu kuchokera kwa inu aphungu amene mukupita ku nyumba ya malamulo kupatulapo apo inu mwavala udindo mmene tinafotokozera mu jalaini yanu isanaduke wa chief whip wa chipani cha DPP inu ndokonzeka bwanji kukagwira ntchito kumeneko posatengera zimene chipani chanu chikufuna koma kutengeranso zimene amalawi akufuna kuti inu mukachite ku nyumba ya malamulo mwakonzeka kuchita zimenezo motani ndipo zimene mulankhule pano tizakukumbutsani tsiku lina lake olemekezeka Patricia Whiskers line ya Whiskers ikuoneka kuti tu yativuta olemekezeka Moses Kunkuyu muli pa line ipa ndilipo mukupita ulendo uno ku nyumba ya malamulo ngati phungu kuyimira anthu akudedza kupatulapo apo mukukayimira ngati chipani chanu MCP komanso kuphatikiza pamenepo mukupita ngati opposition nthawi zina zimavuta ndi ku opposition kupena mwina mumakhala mukulimbana ndi boma zina zotero mmene mwayankhulira muja kuti kumatentha kumeneko pena umafuna uchite ndithu zimene chipani chakonso chikufuna inu mwakonzeka bwanji kumeneko kukasiya za chipani aside koma ndi ukatumikira amalawi ndipo amalawi ayembekezere zotani kuchokera kwa inu Moses Kunkuyu ngati MP wakudedza kwa ine ngati phungu wa anthu akudedza mu London constituency chokuti anthu ayembekezere tichochokera pa experience imene nayo ndine munthu amene ndakhalapo phungu ndi ndaluzapo chisankho ndipo ndimadziwa chimene chimapangitsa kuti asakuvotere chimene amayembekezera anthu tikuchidziwa mwina chifukwa chakulepherako tadziwa bwino kwambiri chimene anthu amayembekezera then munthu wakusa amene atadziwa chimene chimagwetsa iye nkumakagwaso malo omwewo ndi munthu ameneyo ngopusa nde akayembekezere kuti zimene iwo amafuna kudera momvetsetsana nawo chifukwa kuti si zonse zimene zikhoza kuchitika nthawi imodzi komanso mozindikira tikafuna uzipa kuchokera kuboma mogwirizana ndi ndondomeko zimene akufunawo ayika ndi zosiyanako ndi mmene zingakhalire kuti mukazipempha mkati mwa boma amene muliniyo ndi president iyo pafupi imene tinalili poyamba koma ngati opposition Malawi Congress Party mwina chimene chili ndi mbiri yokuti chinaperekapo opposition yabwino mu dziko opposition ija ndi boma limene lija ndi kumalo kofunikira kwambiri kuti mukathandizira boma litalipire bwino ntchito ngati boma litanena kuti talipatsa budget tapanga approve budget koma nkupanda kumasuzumiramo budget imene zikuyenda bwanji kodi tinati fertilizer
achitike motani kuti anthu athu apezeke ndi fetereza mu nthawi yake kana mvula ikubwera kuti fetereza afika liti. Ngati zimenezo tingaziwale nkhani ya mitengo imene akunena ayi kuti ayi mitengo ya zinthu kuti mitengo ya zinthuyo tingatsike motani ngati pakuchitika mwina katangalo owirikiza kapena ndondomeko zokhazikika zothandizira alimi zachitike maini yathu sikuyenda molongosoka situtsatira malamulo zonsezo aku opposition aja ntchito ndi imeneyo imeneyo ife tikhala opposition yabwino kwambiri imene idzooneka kuti bomayi ikupita izo chifukwa cha opposition yake iyi. Nde mwati mukhala opposition yabwino kwambiri? Opposition ya anthu. People's opposition, yes. Nde munakambaponso ndimafuna mumalize kaye mwakambaponso kuti munagwapo ndipo mukudziwa zimene zimachitika. Mwina tangoti benthulirani pang'ono kuti amene akupita wanawonso aphunzire kuti ukachita izi tupena munthu umapezeka kuti anthu sakukonda sakuvoteranso umagwa. Ndi ziti zimene mwaphunzirapo kuti ukachita izi anthu pena sakukondayi. No, koma kukhala ndi anthu ndi chinthu chimene chimakupatsa chikondi ndi anthu nthawi zonse. Komanso chinthu chachikulu kwambiri ndozindikira malozi aja apalamente chinthu za munthu kupalamente. Kupita mpalamente muja nkukhala munthu umapanga phokoso anthu masona abenjera akumvera akuonera matsiku ndi tsiku chipecho chitika mpalamente muja tsiku lililonse anthu amachionera ndikuchitsatira. Ukakhala kuti upanga zinthu zimeneyo sakukondana nazo ungopita umakangopanga zimene ukufuna iweyo anthu aja amakhala kutsatira amatha kutsiza tsiku loyamba lero osakwana half nyumba ija kutoka kwamene analipo kale zimene zikhoza kuchitikanso kwa anthu amene alowa nyumba akupatali pano chifukwa chakuti njira tsopano zofikira kwa anthu akawapanga kampeni zafutika chifukwa cha digitalization kuti anthu panopo akhoza kukhala ku nyumba osakapanga kampeni koma nkungulowa ma WhatsApp ulowa ma Facebook apanga kampeni yakudera ndi chimene tikupanga chilichonse chikhala chikuweruzidwa real time panopo kusiyana zimene zinali kale. Judgment will be passed from day one. Mwina ndisanachoke kwako Nkuyu kuti timalizenso Innocent uli ndi funso wamva amene alankhulirako Nkuyu kuti ali ndi experience ndipo akayesesa ndithu kuchita bwino ngati opposition. Funso imene ndinakalifunsabe chifukwa iwo ndikuwadziwa kuti anakhalapo phungu nkugonja ndikupitawo komanso mwina chipani cha 5 years yapitayi anali mboma anali minister anali mmene ali ndi ma experience osiyana-siyana a nyumba ya malamulo ama point of view osiyana-siyana. Ndikuona ngati mwina anthu enanso amene afuna aphunzira apart from aphunziro amene akuphunzira amene akonzedwa ndi parliament ayapezenso anthu ngati akunkuyu awaphunzitse. I think akunkuyu atakuphunzitsa atakuphunzitsa because ali ndi experience yeniyeni osati za buku kapena za nkalasi koma zeni zimene azipanga face. Point akunkuyu mwamva mphongola kuti muli ndi experience yeniyeni. Moti muzikauzaso bwinobwino a DPP kuti mukachita izi mutha kugwa anthu amagwetsa boma. Ine munthu amene angagwe muchisankho chimene chikubwerachi kuzomuloza pakamatha chaka chimodzi kuti awo sadzabweranso. Experience ija imene experience yakuthandiza. Chabwino mphongolo pitiliza funso lako koma mwansanga nthawi yapachitira. Atimangofuna ndipange comment unena kuti I think nthawi imene zinthu zinaoneka kuti zinkaenda bwino mdziko muno MCP inali ku opposition and imapereka di opposition yabwino kwa Leti Bingu. So atiyembekezere mwina kuti ulendo uno akapangeso chimodzimodzi kapenapo ayi ngati pata akakhale kusintha mwina Amalawi sizikachitira bwino mene afolokozera kuti iwo ndi opposition ya anthu ndi opposition ya Malawi adzikapereka ma checks and balances. Ankhani mwina imene important nthawi yatithera ndi nkhani ya CDF apungu ambiri amapita kumeneku imene mwina tipezere nthawi imene tipezere nthawi tikasalaka sikwira chabwino ndenderekeze pamenepo chabwino. Alfredo Kismawa nomaliza mukupita kumeneko achinyamata akuyembekezera inu komanso anthu aku constituency kwanu akuyembekezera inu mukonza kulankhulapo zotani mawu anomaliza pamene mukhale mupita nyumba ya malamulo sabata ya mawa ino. Okay, mwango omaliza tambita ndithokoza nthu constituency kuti anandikhulupirira
kuti ndikayipanga represent constituency kwathu ndikapanga represent wina aliyese osayang'ana affiliation ya chipani, anyamata, azimayi, mawidows, okalamba aliyese amene mwatipasa decision yokuti pitani mukatiyimirire. Ineyo ngati Fredo ndiyesesa kuti I should do my best. Kumbali ya achinyamata in general ku Malawi, chimene ndingapemphe kwa achinyamata neyo ndichokuti one tatitendere limodzi. Ineyo ngati munthu ndithokozesa anyamata onse from Sanje to Chitipa. Ineyo ku constituency kwanga nthawi yolembesa ankachita kundiuza munthu lamwene ndimakhala kuti Lilongwe ndizalembesa ku constituency kwanga. Amwene ine ndimakhala kuzomba ndizalembesa ku constituency kwanga ndifuna mupite ku parliament. Ine muona ngati muna munthu wangonena kompeze kuti tsiku lolembesa licho wanditumizira certificate yake kuti ndalembesadi andi ku constituency. So ndalenda anyamata azimayi oti anachokera madera osiyana-siyana anabwera ku constituency kuzalembesa. Ichichi ndi chikhulupiriro chimene anyamata mmene mwafusira fusolano in general azimayi ali nacho mwa ineyo ngati Fredo Phungu. So kupita ku nyumba ya malamulo ndiyesesa kumana pempho langa ndionera kuti chonde anyamata afende tavota nthawi ikuoneka kuti yatithera akaluwa, nthawi yatithera ingomalizani. Ando ndamaliza basi. Chabwino tikuyamikeni kwa basi kuti munazipereka kuti ticheze nanu mpulogalamu tsiku la lero. Ziko Awiskesi foni yanu nde muli pa line pa? Patricia Wiskes? Ai, zikuoneka kuti ameniwo pa line pa nde Awiskes mukutimva? Olemekezeka Moses Kunkuyu, mawu anu omaliza in 30 seconds. Tikudziwa kuti munali mboma mwalamulira ndithu zaka 5 amalawi apa zikusonyeza kuti sana kukondeni akuchotsani mboma, koma inu mwachita mwayi kuti mukayimirire amalawi akudera kwanu. Mawu anu ndi otani omaliza, anthu ayembekezere zotani kuchokera kwa inu a Moses Kunkuyu? Fusolimene ndito lyakagale koma maliza kungopempano kuti mujana pempheraso anzanga olemekezeka akaluwa mutathandizira enhancing civic education pakati pa Amalawi akusowekera kuti adzuzidwaso zamene parliament imayendera zimene imayembekezera kuchokera ku parliament. Mukapanga zine zozo simudzaluza chilichonse, mudzathandizira Amalawi, musalekere parliament iziyo kaija. Yokhala ndipo nthawi zonse mujamachitira mucho. Be there in parliament when parliament is sitting. Photos zina Malawi kuti bill machokera pati yaenda bwanji. Photos zile ndondomeko yonse in that way. Amalawi aditsatira kuti chichitsike mtengo chimachokera pati zikhoza kutani. Nikukonda kuti zisero thandizana tukulatsika pa Malawi. Ine thandizaniso. Chabwino tathokoza kwambiri. Apanso nde pamapeto pa programu yathu ya kulinji lero pa 21 October 2025. Nditero kuti tikumanenso mawa nthawi ngati yomwe ija. Nzanga pa Innocent Mphongolo ndikudziwa zokuti anali ndi mawu ake omaliza koma nthawi ndithu yatithera. Ine ndikufunireni zabwino zonse, pitizani kumvera wailesi ya Times mwakoma nonse. Ogulinji, tikudalira inu. Ogulinji, Amalawi kulinji inu. Kulinji, kumavetsera kuti kulinji. Gataya Lilongwe kulinji. Kumzuzumbwa nyeto kulinji. Nanga kuboma kukushirika jani. Mwani akoti ya kulibaji. Kudi usaruga gulilabe Nanga osolola ledesi ya odija Shirugu goshu yena panji Nanga ngani zonyadi sasuri jani Kumboro bagari gulinji Mwera nanga wanugo gulinji Kudi kuboma kusteri hausi gulinji Nanga otuta mwazuga baji Nagada mzilebi okuguliyani. Ogulinji, tikudalira inu. Ogulinji.